apakah ini akan dilanjutkan? Ini adalah risikonya sangat tinggi hujan deras ini. Awas! Ya, awas bro, awas, alah, malah kayak gini. Awas bosku, batu itu. Awas! Harusnya ngambil yang bagian atas, sudah mulai retak kayaknya, biar bobotnya berkurang. Ah ya, betul sekali. Mungkin akan lebih mudah karena bobotnya sudah jauh berkurang. Oke bosku. Terjun. Oke bosku. Berlumpur semua bosku. Tidak apa-apa. Alah. Udah berkeceran. Oh, lepas. Hanya itu. Dulunya itu kamera. Cepat bosku. Jangan situ bosku. Kenapa itu bosku? Kita semburan ya. Dekat. Hanya udah berteleponan. Sama pengawas lapangan. Ini dia mandur kita. Apa ya? Ini keamanan sampai kendara. Awas! Wolo! Oh! Wolo! Maunya ditutup aja.
instruksi dari rekan-rekan kerjanya. Bahaya, Usku. Eh. Dan sepertinya berhenti. Dan sedang mencari tempat parkir ya bosku, karena hujan deras tidak memungkinkan untuk dilanjutkan. Dan aktivitas jalan sangat berbahaya dan tetap diaktifkan ya, tidak ada penutupan, tidak ada akses buka tutup, tetap berjalan. Yang berwenang, yang bertugas tidak paham atau tidak tahu bagaimana posisi ini. Seharusnya jalan ini ditutup ya.
Oke. Olo. Masih tak sanggup ya. Oke. Awas. Awas.
awas! Mongor biya. Semuanya bang, masuk terus. Aduh. Awas. Oh, masih gantung. Bolo. Bolo. Uy.
bang, nag-set ka ba? Nag-set ko ba? Eh? Nag-set ko. Maksudnya deh. Wala pala we, nang-set ka. Oh, Pelanggaran na. pelanggaran kartu kuning. Ano? Video ni dah. Video ni kan. Video. Go. Aduh. Dulu naik kan? Dulu.
Teraga.
man. Nawang itlog mangga sunanda. Bato. Oh, pinakalang naging ano. Pesta na tuari. Natuari do pestahan ako sa Daryun. Atal mo lang gabi parbadan, doon ka lang. Mumulay tayo.